Или сире телевидение О, салам, салам. Майдан. Так, плотник куда? Так, пирӗн студентка кунта. Так, Сарине? Сарине кунта, да? Ага. Yes. Иксер. Ага. Так, пирӗн кунта Андрей. Нормально, капитально, замечательно. Анисимова Юлия Алексеевна Роза. А? Фор Кондратьева Роза. Христофоров Ваня. Что, Христофоров Ваня? Тӑвансем, чун-чӗреҫӗсем, чӑвашсем, ӗнтӗ паян 21-мӗш хут эпир тухатпӑр чун ҫӳреве. Вӑл ӗнтӗ пирӗншӗн сӑваплӑ ӗҫ. Чӑваш ҫамрӑкӗсем сӑвар тытса пыракан ӗҫсенчен чи кирли, чи сӑвапли тесе шутласа тӑратпӑр эпир ӑна. Мӗншӗн тесен пирӗн халӑх тымарӗсем, пирӗн халӑх хӑвачӗ вӑл Атӑлҫи Пӑлхарта. Унта пирӗн асаттесем выртаҫҫӗ. Вӗсене эпир асӑнмастпӑр нумай чухне. Вырӑнӗсене те манса кайнӑ, ячӗсене те манса кайнӑ. Пурне те астумапӑр пулсан та, нумайӑшӗн ячӗсене пӗлмепӗр пулсан та, май ҫитнӗ таран унта ҫитсе, ҫав хуласене курса, ҫӑкӑр-тӑварпа аса илсе, юпасем лартни, ҫӑлкуҫсене пурасем лартни питӗ кирлӗ сӑваплӑ ӗҫ тесе шутлатпӑр эпир. Паянхи пирӗн 40 ҫынна яхӑн каймалла. Халӗ те кунта пурте тенӗ пуҫтарӑнчӗҫ. Яланхи пекех ӗнтӗ пирӗн вӑл никӗс, пирӗн чун-ҫӳревӗн шӑнӑрӗ вӑл фольклор коллективӗ, Шуҫӑм фольклор коллективӗ. Вӗсем вунтӑххӑрӑн тата пирӗнпе пӗрле студентсем пур, шкул ачисем пур, педагогсем пур, ну, тата ман пек ирӗклӗ ҫынсем те пур, сӑмахран. Паян пирӗн маршрут ҫакӑн пек. Халь эпир кунтан Шуршӑла каймалла. Кӑҫал Андриян Григорьевич Николаев вилнӗренпе ӗнтӗ вӑл хурлӑхлӑ тата утӑ ҫул, ӗне тулта пулчӗ утӑ ҫул. Пирӗн халиччен вӑл ҫак сӑваплӑ вырӑн Андриян Григорьевичӑн вилтӑпри. Эпӗ унта пулманччӗ, малашне шутлатӑп, кӑҫалтан пуҫласа ӗнтӗ пирӗн маршрута кӗрет ҫав вырӑн. Кайран ҫул ҫинче эпир илме тата пирӗн тӑват-пилӗк ҫынна Шӑхасан, Сиккасси, Тикеш, Арапуҫ, Ҫӗньял, Патӑрьел вара пирӗн паян ҫитсе ӳкмелле Элшел текен Пӑлхар хулине. Унта пирӗн юпа лартмалла, юнашар ҫӑлкуҫра пура лартмалла. Вара каҫпа пире Кӑнна Кушкинче кӗтеҫҫӗ, унта пирӗн концерт, унта ҫӗр каҫатпӑр. Паянхи ӗҫ планӗ ҫавӑн пек. Ырана вара ыран ирте калатӑп. Чипер. Ах, курас тесен не Или читать Новочебоксарск кольцора унта кӗтсе тӑрать тепӗр ҫын. Она же очень хотела же ехать, да. Снимать. Две камеры нужно было там, две камеры нужны были. А он первый Вот, вот. Или малалар Сергей, сам кунта аялаларма юратмай каран? Акумесе фотосем, фотографсем барчӗ. Аялда. Супкуна хвар эс? Супкуна хвар. Хай кунта вырӑнсем пулаҫ пурин валли. Ҫынсем уже. Eski de zaten hadi ya. Алған кезде яқма қойма не кетті. Ну, конечно, вӑл питӗ экономный гостиница вара. Хороший те ниҫта пусмаҫҫӗ Холодильникӗ те пур, телевизорӗ те леҫ. Да, американский уровень нет, кызларнысем деловые, лараҫҫӗ хӑйсем. Ну, поехали еще раз сейчас. День смотрела. Вначале было лидирующих два, а следующий круг уже лидирующих четыре. Что, карӑмӑр? Здравствуйте. Здравствуйте. Ладно, карӑм. Хай шуршу. Еще достану потереть. Жара, я Нет, меня удивило то, что КАИ так быстро проехал, вообще поворот, ну, так ты в гелике поехал, блин, и там еще такой же. Даже Айланза Гюгери может. Элла. Кирежа мы батне. Часто не батне гапу. Ваня, все, увольняю, перемузыку. А вы это все от меня качали? Конечно, от тебя. Сылдымалла. Деньги. Что есть? Деньги. Деньги домой собирать каждый день. Да. Я приеду 9 10 Я не мог, я сейчас деньги не забрал, ну говорю, говорю, за деньги. Я вчера 2,5. 2,5, две. Вчера полдня. Ай, Коль, ну поняли, Все уже. Здравствуйте. А, бара дейт, космоста өткен жұрт дейді, адылар жұқсам дейді, аялда қалатын дейді. Салам жуашсын дейді. Ялан қалатын дейді, салам жуашсын. Анер Андриан Вильнен, акпағыр бұнда жеріне улды жу, вишіміш. Шурдыге сүймен бағады. Бұнда шурдасын келмеде болады екен. Кішау болса, бұны бәрі, шумада болады. А бұны кішау болады, шурда шурда. Ялан мана Андриан, калза бирге ойле, калза бирге чавашсан бирге, кал Андрей Григорьевич ман сам мозанан илескети. Что там интересно в космосе есть? Куда калза бирге Вот телемеле чаваш был, вот береза духна каран космос агайны. Пиде осло должин, а тен бирге, история бирге, полгазе бирге, саварзе бирге, шавара гарзе изнавати. Калада, калада, калада. Манзили, эскелькепке. Эпи каланда ширкуди, это кала. Пиде сабайлы, телемеле кымыллы. Шамбек кыгырдан ишата шаккаман был. Телемеле ишинчи был. Вот вӑл виҫҫӗмӗш пулнӑ ӗнтӗ космонавт. Вӑл ӗнтӗ калатчӗ, пӗрремӗш ӗнтӗ Гагарин пулассине эпир ӗнтӗ пӗлнӗ тетчӗ. Гагарина пурте юрататчӗ. И пӗрремӗш вырӑс пулмалла шутлаттӑмччӗ тет, пиллӗкмӗш пулаттӑмччӗ-ши, улттӑмӗш пулаттӑмччӗ-ши тет. Анчах та тет, пиллӗкмӗш е улттӑмӗш пуласса тесе тет, эпӗ питӗ тӑрӑшаттӑмччӗ тет. Ҫавӑнпа та ман пур енӗпе те ыттисенчен эп вӑйлӑрах тет. Пур енӗпе те, пур енӗпе те унта пӗлме пӗлтернӗскер хӑйсен евӗрлӗ кӑтартусем пулнӑ. Виҫҫӗмӗш мана ячӗҫ теп тӗлӗнсе кайрӑм тет вара. Шанман та виҫҫӗмӗш ярас. Вара ӑна пӗрремӗш хут хӗл вӗҫсе кать виҫӗ куна, тӑватӑ куна вӗҫсе кать вӑл. Халь никам та вӗҫмен, пӗлмен мӗскер пулма пултарать. Вара Королев ӑна каларӗ, мана тет. Андриан, пӗлле, вот енчен те эпир ҫыратпӑр. Полет 3 дня с возможностью продления на четвертый день. Тесе тет. Килӗшет-не? Килӗшет тесе каларӑм тет. А медиксем калаҫ тет, нет, все, нет, нет. Полет только на 3 дня с возможностью прерывания на второй день. Тесе медиксем. Вара кӑна на Андрианран. Король, вара давай Андриан, Андриан говорит, я считаю, что полет 3 дня с возможностью продления на 4 дня. Пӗр кунне. Вара ӑна питӗ йывӑр пулнӑ невесомость. Ун чухне пӗлмен иккен, унӑн шӑммисем те туса ларнӑ. Пӗчӗкленсе ларнӑ. Вара ӑна ыйтаҫ, мӗнле эс тесе. Тата тепӗр кун вӗҫет. Виҫ кунтан. Вӗҫет тесе каланӑ, вӗҫет тесе каланӑ. Хотя питӗ йывӑр пулнӑ. Вара вӑл ансан, вӑл уйӑх утайман, калаҫайман, ӑна пӗчӗк ача пек пӑхнӑ. Терешкова пӑрахса каять. Арҫын инвалид кама кирлӗ хӗрарӑм. Ҫав ҫитесе уйрӑлаҫ. Карамат вӑл ҫавна вара ура ҫине тӑрать. Тепӗр хут ӑна вара Королев ӑна ярасшӑн пулнӑ вара у них лунная программа пирӗн пулнӑ. Лунная программа. Американецсем пек эпир уйӑх ҫине ларма пултарайман тет, анчах та уйӑх йӗри-тавра ҫаврӑнса каялла вӗҫсе килмелле пулнӑ. Королев каланӑ тет, Андриан эс каять, мӗншӗн тесен вӑл ӑна хӑй поддержал. Но Королева тӑваҫҫӗ операци, какой-то обычная операция, а уҫаҫ те шалта уже операция рак уже метастаза, рак простаты пулнӑ Королева. Вара операци илсе каять, вара лунный программа пирӗн целать. Питӗ юратать Юрий Гагарина, питӗ Королев пирки. Пурин пирки, никам пирки усал калани астуман. Пурин пирки те лайӑх аса илет. Пирӗн ятпа Кирилл Алексеевич телефон. Юрий, Андрей, лӑпкӑ вырт. Чӑваш ятне космоса ҫӗклерӗн тенӗ. Эпир мухтанмалӑх. Вара тухса пӗрле-пӗрле фото тӑватпӑр. Пире музее кӗрӗр терӗҫ те-ха. Пӗрле кӗрсе пӑхар-и? Атьӑр кунта тӑратпӑр пурте пӗрле. Ак музее кунта. Кӑштах тата. Ларма пултаратӑр. Тик, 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 тик. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ. Ах, пуль.